Phambi kokuba ukukhanya kubekho, phambi kokuba nantoni nayenziwe, uThixo wayehlala ephakadeni, engabotshelelwanga lixesha okanye yindawo, kuba ixesha belingekaqali. Ukusukela kwasephakadeni kuya ephakadeni, akukho nto eye yamandulela. Akukho nto eye yamenza abe nguThixo. Waba nguThixo kuba enguThixo. Le yingxelo yokudalwa kwamazulu nehlabathi. Ekuqaleni, phambi kokuba kubekho ixesha, phambi kokuba ihlabathi libe ngumfanekiso, wayekhona uThixo yedwa. Umhlaba wawungenanto, uthule, ugqunywe bubumnyama obunzulu obungapheliyo, kwaye uMoya kaThixo wafukama phezu kwamanzi ngobulali. Waza uThixo wathetha, Makubekho ukukhanya. Kwaye kwakhona ukukhanya. Wakubona ke uThixo ukukhanya ukuba kulungile. UThixo wahlula ukukhanya ebumnyameni. Wabiza ukukhanya ngokuthi lusuku, waza wabiza ubumnyama ngokuthi bubusuku. Lolo yayilo usuku lokuqala. Kwakhona uThixo wathetha. Lilizwi lakhe lalimisela ihlabathi. Wathi, Makubekho isibhakabhaka phakathi kwamanzi. Kwaye isibhakabhaka sathihilwa phezu komhlaba. Sabalala siluhlaza okwesibhakabhaka. Lolo yayilo usuku lwesibini. Ngosuku lwesithathu, uThixo waqokelela amanzi angaphantsi kwesibhakabhaka endaweni enye, waza umhlaba owomileyo wavela. Wabiza umhlaba owomileyo ngokuthi ngumhlaba, waza amanzi aqokelelweyo wabiza ngokuthi lulwandle. UThixo wabona ukuba kulungile. Waphinda wathetha uThixo, Mhlaba mawube nemihlonyane. Umhlaba waqala ukuqhakaza. Ingca, intyatyambo, imithi yeziqhamo. Yonke into enembewu, nganye ngokohlobo lwayo. UThixo wabona ukuba kulungile. Ngosuku lwesine, uThixo wabeka izibane esibhakabhakeni. Wenza ilanga ukuze likhanye emini. Wenza inyanga ukuze ikhanye ngobulumko ebusuku. Wawusasaza neenkwenkwezi ezingabalekiyo ezikhanyayo, ukwenza amaxesha onyaka, iintsuku, neminyaka. UThixo wabona ukuba kulungile. Ngosuku lwesihlanu, uThixo wajonga amanzi nesibhakabhaka. Wathi, Amanzi mawazale zizidalwa eziphilayo. Kwaye ulwandle lazala bubomi, yintlanzi ezinkulu nezincinci, izidalwa ngeendlela ngeendlela nezimilo ngezimilo. Waza uThixo wathi, Mabaphaphazele iintaka esibhakabhakeni. Kwaye isibhakabhaka sagcwala amaphiko, ezibhabhayo, ezithibilikayo, eziculayo. UThixo wababusisa, esithi, Qhamani nande. UThixo wabona ukuba kulungile. Kwafika usuku lwesithandathu. Wathi uThixo kumhlaba, Mhlaba mawuzale zizidalwa eziphilayo. Umhlaba waphuphuma bubomi. Inkomo zilusa, izilwanyana zasendle zijikeleza, nezilwanyana ezincinane zihamba emhlabeni, nganye ngokohlobo lwayo. UThixo wabona ukuba kulungile. Kodwa indalo yayingekagqithwa. Wathi uThixo, Masenze umntu ngokomfanekiselo wethu ngokufana nathi. Mababe nobukhosi ezintlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni ezizitho zini, nasemhlabeni wonke, nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. Wamdala ke uThixo umntu ngokomfanekiselo wakhe, wamdala ngokomfanekiselo kaThixo, wadala indoda nenkazana. Wabasikelela uThixo, wathi kubo uThixo, Qhamani, nande, niwuzalise umhlaba niweyise, nibe nobukhosi ezintlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni zonke eziphilileyo ezinambuzelayo emhlabeni. UThixo wajonga yonke into awayeyenzile. Zonke iinkwenkwezi, yonke imithi. Zonke izidalwa zolwandle nezomhlaba. Waza wabona ukuba kulungile kakhulu. Lolo yayil usuku lwesithandathu. Ngosuku lwesixhenxe, uThixo wayegqibile umsebenzi wakhe. Waphumla. Wabusisa olo suku. Walaqhelanisa njengolusuku olungcwele. Kunjalo ke kuqala ibali elikhulu. Ibali lendalo kaThixo. Ihlabathi elithethiweyo. Elenziwe ngenjongo. Elizele bububele bakhe. Ukuba eli bali lelizwi likaThixo lichukumise intliziyo yakho, cinga ngokuzibandakanya ubhalise kwisiteshi. Hamba nathi kuzo zonke izahluko zeBhayibhile. Ibali ngalinye, ilizwi ngalinye. Uze uvumele uThixo athethe ebomini bakho. Kude kube sesahlukweni esilandelayo. Hlala ubusisekile.